soy Luba y este es mi Bike Check de Quickie Mart y distribuidora MX de Costa Rica. Ok, primero tengo los puños Fit Bikes. La manivela es una Demolition PA que la tengo desde hace unos 5 años. Tengo el Expander SM Lil Redneck. Siguiendo para abajo tengo la horquilla o fork Fit Shift 2. Luego, si nos movemos hacia el aro, podemos ver que tengo la cinta Debian Alienation con la bocina Alienation también en female. De este lado tengo los PEX Cinema con la llanta Alienation Graffiti en Kevlar y Folding. Bueno, el marco es un Fit Van Heumann V3 20.75. Es la primera vez que monto uno de este tamaño y me ha acomodado bastante bien, la verdad. Vamos para el centro, tengo Odyssey Bottom Brackets, tengo el centro Odyssey Thunderbolt. Es la primera vez que monto un Odyssey Thunderbolt. La verdad es que es bastante liviano y bastante resistente. Se consiguen diferentes colores, pero pues yo lo ando negro porque es como más base. Los pedales de nylon son los Fit Bikes también. Me han salido bastante buenos. Son bastante resistentes, no son como los de plástico que se tienden a quebrar más rápido. Entonces pienso que una buena opción es buscar pedales en nylon y no tanto en plástico. El plato es un plato Fit Bike, es aluminio de 27 dientes. Si nos vamos para el aro trasero, la cadena, la verdad no sé qué es, ya traía la vista. El aro trasero tenemos la Runaway Alienations, la cinta trasera es de las más livianas que hay también y de las más resistentes, con una bocina Proper de 9 dientes. El driver es female también de tornillos. La llanta es una Maxxis Grifter 20.2. Después vamos a ver ven al asiento, que es un combo con tubo, es un premium. También lo tengo hace bastante tiempo y la verdad es que me ha salido bastante bueno. No quiebro muchos asientos, por eso no lo he cambiado. El freno, tengo la manilla Odyssey Monolever Mid con los cables Odyssey normales del rotor. El detangler o rotor, como le llaman, o giro, es el Snafu. Y uso el freno Demolition, que también lo tengo hace bastante tiempo, así como unos 5 años, con los taquillos, pastillas o brake pads, como le quieran llamar, los Odyssey Clear, que son para cinta de aluminio en color. Agarran bastante bien, suenan bastante. A mí me gusta mucho que el freno pues haga bastante bulla cuando estoy montando. Bueno, básicamente esa es mi bicicleta. Tengo Barons de aluminio, yo Uva Shot, y vamos, espero les guste. Esta es la que he montado por los últimos 2 meses aproximadamente o menos, y la verdad las piezas y las marcas que se pueden conseguir en distribuidora MX Costa Rica son bastante buenas, las recomiendo, el uso que le doy, y eso sería pura vida desde Puerto Viejo. Nos vemos.